Yeter ki arkada kalanların boynu bükük olmasın. Umutları sönmesin. Sultanımız sizi bekler. Lakin takip edilmediğinizden de emin olmak ister. Yolda sizi başka atlar alacak. Sultanımızın yanına onlar götürecek sizi. Ancak takip eden olursa görüşme gerçekleşmez. Olanlardan da biz sorumlu olmayız. Ertuğrul! Gitti ana. Şu kopasıca kolum yüzünden onu bir başına koydum. Giderken canımızdan bir parça götürdü. Lakin metanetli olmamız lazım. Gittiği yer mezarı değil, umudumuz olsun diye. Vardığı yerden cenazesi değil, zaferiyle dönsün diye dua edeceğiz. İnşallah. Devletin bekasını tehdit eden, sultanımızı hiçe sayan, Türkmen beylerini kışkırtıp ayartan Şehzade Yiğit'in inini bulduk. Şimdi vazifemiz sultanımız ve devletimizin selametini sağlamaktır. Bu isyan yuvası yerle bir edilip Şehzade ile birlikte ona biat eden kim varsa öldürülecektir. Bu gaflete ortak olan kim varsa onlar kılıçlarımızın soğuk ve keskin yüzünden nasiplerini alacak. Hainler ölüm! Yaşasın Sultan Alaaddin! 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 Eğer sana biat etmem için uğraşacaksan nefesini tüketme.
Sana biat etmem. Turgut Alp. Benim derdim sultan olmak değildir. Seni kurtarmaktır. Benim yüzümden tapınakçıların elinden çektiğin eziyetleri unuttun mu sanırsın? Beni buna Noyan zorladı. Dündar'ı öldürmekle tehdit etti. Dündar'ın canını kurtarmak için bu oyuna girmek zorunda kaldım. Şimdi de seni buradan kaçırıp Ertuğrul Bey'in desteğiyle bu isyanı durdurmak isterim. Sen ne dersin Yiğit? Ertuğrul Bey'e bir mektup yazdım. O mektubu ablam okudu.